Hanjanglangso along ASDC Bokajan District Committee atum ingdeng throksi conference kepadopon. Ning keme abangphu atum along Kangki Ronghang se kachelangji aphan kerap kachohang. Kardom, Karbi Daily News Prime Time along pen neli Thare Mono Singti. Non birta angton pen arjupon ik tha. Matijong achiklo niphai 12 arni Hanjanglangso along ingdeng throksi ASDC Bokajan District Committee Conference mesen me-et pen padopon. Labangso amei Mohori Teron ahin pensi charipon. Labangso amei along alhi sarpo aman pen Kensing Teron si chetongdun. Alhi aman pen EM barim Rajendra Rongpi, KNCA ameiphi Sangpi Merina Beypi, ASDC adon meiphu Chomang Kro, MLA barim Mensing Tisso, KSA ahin pen Ojei Ingti atum chetongdun. Lasonsi a constituency tin pen ongdung ASDC klembangpo klembangpi atum chetongdunsi mesen pen mei pachunpon. Labangso amei along ASDC asong ansose kachepangtangponji aphan lapen non kevangji MLA kilik along kosonsi kachephaidun thekjima alam heihuisi chingvai chingsaipon. Lasonsi ASDC Bokajan District Committee kapachariponji aphan ta akimi asongja po atum aphan arpu pipon. Hanjanglangso pen Karbi Daily News apherangke Jameson Teron lapen Jason Lekthe. Kangki Ronghang arta ningkan 64 paralysis kelong ningkan kethom lo keso kachelangji aphan longle phelang chejor-et ta keso chepame thekthedetsi keso kachelangji aphan kerap kachohang. Lakha 11 Langpher constituency keparlo Hojai district ahoi along kedo Khorajan Ronghang arong arong asar Kangki Ronghang ningkan kethom plengtanglo paralysis akeso kacholong. Labangso akeso cholonglok ajok alangli ri ar-e lapen akeng ar-e anatthu thiklak asonsi dokok. Lapen alangli lam ta ningje un-e. Keso kachepameji aphan Diphu Medical College and Hospital anta keso chelanglo. Bonta Diphu Medical College and Hospital along ta keso keme angthek theklongledet ajok alanglitum aphan Dimapur ansi keso kachelangdamji aphan toithulo. Iji pulo. Ningkan ko-an pen lo labangso keso kelong ke? Ningkan kethom iklo. Nanglitum nahok kachelangdam-ik ke pinlang ma? Chelangdam-iklo anta Guwahati an cheponlo pu ma chepon-ik un-edetlo, Diphu an ma chelangdam-iklo. Oh, oh, oh. Amat nelitum ta un-e om hem chevan-ikjulo, longle phelang ta nelitum ta asap asop do ta chejor-iklaplo. Manong ke hem si do-ikkoklo. Oh. Guwahati an nanglitum chepon un-edetlo di? Pon un-edetlo Guwahati an ke. Oh, oh, oh. Ke lasi la alangli hala Sar Ramsing Timung aphan ta neli asap o nangparapdunji pu aphan ke neli ta chohangji pu-iklo. Oh. La nangli ta arong amen koson meyang te ho? Ghorajan pu. Ghorajan di? Langpher constituency lo ke di? Kalanglo. Oh. Pu alangli men kosonlo ne yo? Kangki Ronghang pu. Oh, alangli rong asar ma lo ke di? Rong asar ma lo. Oh. Alanglitum akhi adat kavedet ajok alanglitum Dimapur an keso kachelangdamji aphan avarsai avedet. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen local MAC Ramsing Timung pen chenglok ning keme abangphu bangphi atum aphan kerap kachohang. Ning keme atum Kangki Ronghang achot Kadam Kropi account number 67652155532351 lapen IFSC code UTBI5RRBAGB along kerap kepiji aphansi choningri pon. News Desk Report, Karbi Daily News. Pini abirta abang ke lapu-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.